fo ɲiŋ ne, niŋ i ye a je i dunta President Barrow la boxoo kono, baawo UDP moolu, wolu lafita nuŋ revenge le la, i lafita nuŋ i ka meŋ fo julu joo. Daliili jamaa le bi jee mennu ye President Barrow niŋ UDP kuyandi de. Nte maŋ tara, n nene maŋ tara UDP. Bari itolu faŋo ye a loŋ ne ko haa, i lafita le nuŋ President Barrow se joo fo ɲiŋ kuwolu to. Walla President Barrow se joo APRC to. Duŋ President Barrow mu Ala la moo le ti, President Barrow mu tooɲaa moo le ti. A ko tooɲaa ye sabati, niŋ tooɲaa sabatita, niŋ a tambita niŋ meŋ na kunkoo to la, wo le la kunkoo mu wo ti. Bari Ala baŋ, kabiriŋ a maŋ soŋ ka revenge APRC kaŋ, walla ka revenge Fooɲinkoolu kaŋ, wo niŋ kuyaalu be UDP nkoolu kono. So mennu bota Fooɲi, walla Gambia diŋ kendoolu, mennu ye a loŋ ko i maŋ lafi revenge la, i maŋ lafi julu joo la, ŋa wolu bee je President Barrow la boxoo kono. Ite Gambia president a si ke noo Mandinko, ko Jawara keta a ti. A si ke noo Suruwaa ti, ko Peri Njai keta a ti. A si ke noo Joolaa ti, ko Yaya Jammeh keta a ti. A si ke noo Fuloo ti, walla half caste, ko Adama Barrow be jee ɲaameŋ. Fo half caste, fo Mandinka, fo Fula la. Yaa mu half caste, Adama. Wo mu bandoo kalaŋ kalaŋ de, baa a si Serekunda fo, a si Suruwaa fo, a si Mandinka fo. Baa wo fanaŋ si ke noo Gambia president. Bari president maŋ ke ko Fuloolu la president. Gambia la president mu a ti. Joolaalu la president, Gambia la president mu a ti. Mandinkoolu la. Woto saayiŋ, moo kana sii faŋ fansoo bula i la politikoo kono. Ite ɲaatonkoo kana bula jee, koomankoolu dammaalu kana bula jee, ali ye bankoo ɲini, a kana ke Fooɲi le mu jaŋ ti, Jaara le mu jaŋ ti, kiyaŋ, ali ye bankoo ɲini ko Gambia le mu jaŋ ti. Ka wo koyi naŋ ka kaatoŋ teema, kuma ɲimmaa fo la ɲiŋ aniŋ ɲoo nafaa. Baawo moo ka soto neeneeroo le la, a buka soto dooyaaroo niŋ forosoo la. Niŋ i ye moo dooyaa, i ko i be a malundi, i be a forosee la, i te a soto la, a be kana le ma, a niŋ a hakkiloo le mu. Niŋ i ye a neene, i ye a nafaa, i si a soto. Wo kana too fula. Ali ɲoo, kuma ɲimmaa fo ɲoo ye. Ali ye ɲoo nafaa, ali ye bankoo ɲini wo kono. Niŋ karite fayoo siita, moolu ye taa karite, moo kana moo silandi, moo kana moo neene, moolu ye karite fayi hakkiloo niŋ i la lafi noo la, niŋ meŋ kaɲata bankoo dii wo la.